Хәлыбзиақәа, Аԥсны ателехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Раԥхьатәи аилатәара. Имҩаԥысит Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара раԥхьатәи аилатәара. Адепутатцәа Жәлар Реизара аиҳаби уи ихаҭыԥуааи алырхит. Агәаанагарақәа еиҩызшаз ақәҵара. Аҟәа амҩадуқәа акы аибашьра афырхацәа Гиви Агрбеи Владимир Аршбеи рыхьӡқәа рыхҵара инадҳәаланы имҩаԥган апресс-конференциа. Змилаҭ зхьааз аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, алингвист, апублицист, апоет Омар Беигәа диижьҭеи 120 шықәса аҵра иазкыз асессиа мҩаԥысит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Имҩаԥысит Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара раԥхьатәи аилатәара. Уи иалахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дума адепутат, ҳаҭыр зқәу Аԥсны атәылауаҩ Константин Затулин, иара убас Жәлар Реизара афбатәи ааԥхьара адепутатцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аилатәараҿы Жәлар Реизара аиҳаби уи ихаҭыԥуааи алырхит. Жәлар Реизара апарламент абыжьбатәи ааԥхьара актәи аилатәара иалахәуп атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, асасцәа. Иахьа адепутатцәа маӡалатәи бжьыҭарала далырхраны дыҟоуп хәышықәса иалагӡаны Жәлар Реизара аилатәарақәа мҩаԥызгало, уи ҳәаа ақәызҵало аиҳабы. Аԥсны азакәан инақәыршәаны ҿыц иалху ааԥхьара актәи аилатәара ааиртуеит, иагьымҩаԥигоит адепутатцәа қәрала иреиҳабу. Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьарахь иалхыз адепутатцәа дреиҳабуп ҳәа азыԥхьаӡан Фазылбеи Аҩӡба. Иара иоуп аизара аазыртыз, иагьымҩаԥызгаз. Бзиара шәымазааит, бзиала шәаабеит, иҭабуп ҳәагьы шәаҳҳәоит иахьатәи ҳаизара ду шәхы ахьалашәырхәыз. Ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны имҩаԥысит абыжьбатәи аилатәарахь Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхра. Имҩаԥысыз алхрақәа Аԥснытәи Аконституциеи азакәанқәеи инрықәыршәаны, иара убасгьы жәларбжьаратәи адемократиатә принципқәеи анормақәеи азгәаҭаны. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри алхрақәа маншәаланы имҩаԥысразын аиҿкаара ду ҟазҵаз. Апарламент аусура амшхәаԥштә анышьақәырӷәӷәаха ашьҭахь иарҳәан аҳәынҭқарратә гимн. Жәлар Реизара абыжьбатәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Иара иҳәеит, азакәанԥҵара мчраҿы апарламент иалкаауа аҭыԥ шааннакыло, аԥхьаҟатәи русеицурагьы акырӡа шаҵанакуа. В составе нового парламента есть много молодых, образованных людей, а также заслуженные, опытные, но не менее энергичные депутаты. Объединяет вас любовь к Родине и стремление к созиданию. Уважаемые друзья, хочу поблагодарить депутатов и руководство Народного собрания парламента Республики Абхазия шестого созыва за проделанную работу. Деятельность Народного собрания парламента Республики Абхазия является многогранной. Это и законотворчество, и взаимодействие с другими ветвями власти, и сотрудничество на международной арене с парламентами других государств, и внутриполитический диалог в стране, и многое другое. Я, как президент Республики Абхазия, как глава исполнительной власти, готов к совместной работе. Иахьазы Жәлар Реизарахь депутатрас иалхуп 33-ҩык. Лаҵарамзаз имҩаԥысраны иҟоуп алхратә ҭыԥ хадақәа ҩба рҿы алхра ҿыцқәа. Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизара ахантәаҩы ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Константин Затулин. Уважаемые коллеги, поздравляю вас с избранием в Народное собрание Абхазии. От вас во многом зависит развитие республики, решение вопросов людей, улучшение качества жизни. Мы знаем, как тепло в Абхазии относятся к России. Наши народы связывает общая история и дружба, взаимопомощь. Рассчитываю на дальнейшее расширение сотрудничества депутатам парламента Абхазии и Государственной Думы, прямой диалог по актуальной повестке, координацию в законотворчестве. В интересах наших граждан поддерживать друг друга выступать с единых позиций на межпарламентских площадках. Желаю вам успехов и всего самого доброго. Анаҩс адепутатцәа амаӡаныҟәгарҭеи аԥхьаӡаратә комиссиа рылахәылацәа нышьақәдырӷәӷәа ииасит ихадаз Жәлар Реизара аиҳабы икандидатура алацәажәарахь. Иҟаҵан ажәалагала Жәлар Реизара ахадас Лаша Ашәба иҟаҵаразы, абжьыҭарахьгьы уи икандидатура нашьҭын. Апарламент ахада иалхра мҩаԥысуан маӡалатәи бжьыҭарала. Уи алыҵшәақәа адепутатцәа иреилиркааит аԥхьаӡаратә комиссиа ахантәаҩы Алхас Барцыц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба ҭабуп ахиҳәааит адепутатцәа зегьы еицҿакны ирҭаз агәрагаразы. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс хҩык алхзарц аӡбамҭа рыдыркылеит, рыхьӡқәа ҳәан Галусҭ Трапизаниан, Ашот Минасиан, Асҭамыр Аршба, Фазылбеи Аҩӡба. Арҭ адепутатцәа маӡалатәи бжьыҭарахь ркандидатурақәа нашьҭын. Уи алагьы Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩс иалхуп Ашот Минасиан, Асҭамыр Аршба, Фазылбеи Аҩӡба. Жәлар Реизара адепутатцәа анаҩстәи реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәараны иҟоуп аилакқәеи акомиссиақәеи рхантәаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхратә комиссиа хадаҿы мшаԥымза 12 рзы ашәҟәы иҭаргалеит аԥшькаратә гәыԥқәа Ҭемыр Кокоскери, Наур Нарманиеи аабатәи алхырҭа аҭыԥ хада аҿынтә Жәлар Реизарахь депутатрас ркандидатура ақәыргыларазы. Уаанӡа мшаԥымза 11 рзы иара абри алхырҭа аҭыԥ хадаҿы ашәҟәы иҭагалан Леон Гәбази Ираклиа Чачхалиеи. Аабатәи алхырҭа аҭыԥ хадаҿы аиҭалхрақәа азгәаҭоуп лаҵарамза 28 рзы. Ауаажәларратә еиҿкаара Аиааиреи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхаҭарнакцәа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Уи иазкын аҳҭнықалақь амҩадуқәа ҩба, аибашьра афырхацәа Гиви Агрбеи Владимир Аршбеи рыхьӡқәа рыхҵара иазкны Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵара. Дара ирҳәеит ари ақәҵара ишадгылоу. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны афырхаҵа ауаажәларратә еиҿкаара Аиааира анапхгаҩы Вианор Ашба иҳәеит аибашьра афырхацәа аинралцәа Гиви Агрбеи Владимир Аршбеи рыхьӡқәа Аҟәатәи амҩадуқәа рыхҵаразы ажәалагалақәа рыҟаҵара иаҿуижьҭеи акыр шыҵуа, убас шакәызгьы уажәраанӡа ари азҵаара ӡбамкәа иаанхон. Ԥшьышықәса ҵуеит абри авопрос ықәгылоижьҭеи, ҳаинралцәа, Аԥсынтәыла афырхацәа, ҳполководцәа рыхьӡ амҩа ахьӡ ахҵара азыҳәан. Иалахәын асоюз батальон Горец, Общественный союз женщин-инвалидов Абхазии, Аруа, Амцахара, Ахьаца, Народный фронт, Общественная палатагьы рнапы аҵарҩит. Вианор Ашба анаҩс акыр инарҭбаан далацәажәеит Гиви Агрбеи Владимир Аршбеи знысыз аибашьратә мҩа зеиԥшраз аҭоурых, дара рлагала акыр ишырацәаз аԥсуа еибашьцәа иргаз аиааира аус аҟны. Иазгәеиҭеит еиуеиԥшым асоциалтә даҟьақәа рҿы Сахаров ихьӡ зху амҩадуи иара убасгьы Шотландиатәи рыхьӡқәа рыԥсахра ишақәшаҳаҭым атәы шырҩуа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп 80-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа гвардиа иалаз ҳҩызцәагьы. Сара урҭ ргәаанагара адгылара сзаҭом, иҳәеит Вианор Ашба. Иазгәеиҭеит Сахаров ихьӡ зхуҵаша амҩаду аԥшаара шыуадаҩым, аха аибашьра афырхацәа рыхьӡқәа зху амҩадуқәа Аԥсны аҳҭнықалақь агәы азааигәара иҟазароуп. Абас агәаанагара рыман иқәгылан ицәажәоз аветеранцәа зегьы. Абас ала апресс-конференциаҿ инаҵшьны иҳәан Аҟәатәи амҩадуқәа ҩба рыхьӡқәа рыԥсахразы ақалақьтә еизара адепутатцәа ирыдыркылоз ақәҵара ишақәшаҳаҭу. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымцамч ахәԥса ҿыцқәа шьақәдырӷәӷәеит Аԥсны аиҳабыра. Ҷыдала уи азы аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара амч аиуеит ҳазну ашықәс ииуль мза 1 инаркны. Атариф ҿыц афымца аусхк аҿы иазгәаҭоу ацхыраара, афымцамч ахархәаразы аԥҟарақәа ртәы далацәажәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Уи лыҿцәажәара шәахәаԥшырц шәылшоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ, апоет Омар Беигәа диижьҭеи 120 шықәса аҵра иазку 66-тәи аихшьаалаҭҵаарадырратә сессиа. Уи далахәын аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҭоурых узырбо иҵегь аҩымҭақәа ракәӡам. Аҭоурых цәырызго, раԥхьа игылоу иҵегь ираԥу абызшәоуп. Аԥсшәа ҽеила иузыраӡар, ажәақәа ҽеила иузыраӡар, аԥсуа ҭоурых цәырнагоит. Аҭоурыхҭҵааҩ, кавказҭҵааҩы, алингвист, апублицист, апоет Омар Беигәаа Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора иналукааша ахаҭарнакцәа дырхыԥхьаӡалоуп. Аҵарауаҩ аԥсуа культура гәыкала дазыҟан, зҿлымҳарала абызшәақәеи афольклори ажәлар рҵасқәеи ҭиҵаауан. Омар Беигәа иеиԥш зыуаажәлар ирыхӡыӡаауа, зыжәлар рҳаҭыр пату рықәызҵоз, рбызшәа амҽхак рҭбааны аԥсуа бызшәоуп адунеи иқәу абызшәақәа зегь зхылҵыз ҳәа зиҳәаратә еиԥш, убриаҟара аҟынӡа иҵауланы идыруан. Шаҟа ҳилацәажәо аҟара, амшын уанҭало шаҟа уцо аҟара ишҵаулахо еиԥш, иҩымҭақәа анрыԥхьо еиҳа-еиҳа дҵауланы дааԥшуеит. Омар, аԥсуаа ҳамацара ҳакәым, аԥсуа база иахьакәзаалак зегь ҳзыҳәа длашарбаган, ҿахәҳәаганы дҟалеит. Омар иҩымҭақәа акакала урылацәажәо, уахцәажәо уҿынаухар, аиаша азыҳәа, уаршанхоит абасҟак ибеиоу, абасҟак зымҽхазкыз ауаҩы илаӡазеи ҳәа. Афольклор атәы ҳҳәап, абызшәа атәы ҳҳәап, иеизааигәоу аҭҵаарадыррала ҳазызнеиуа мацара акәымкәа, хшыҩла, логикала дзызнеиуа иахьимоу амкышақәа акырӡа ирацәоуп. Омар Беигәаа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҭоурыхи афольклори ирызку аусумҭақәа. Аҵарауаҩ инапы иҵыҵыз иаԥҵамҭақәа рҟынтәи зегь реиҳа ихадоуп ҳәа иԥхьаӡоуп ҩ-томк рыла иҭыҵыз ауаҩытәыҩсатә цивилизациа аира раԥхьатәи аамҭақәа ирызку Кавказтәи ахыҵхырҭақәа захьӡу аусумҭа. Иара убас еицырдыруа даҽа усумҭак аԥсуа мифологиа ижәытәӡатәиу акәу. Даҽа гәырӷьаракгьы ҳзацлеит, ишыжәбо, ааигәа иҭыжьын иара иҩымҭақәа еидызкыло, хә-томк иҟоу аҭыжьымҭақәа, ари Аԥсуа институтгьы ҳҵарауаа, ҳинтеллигенциа зегьы гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалар сҭахуп. Даҽа занааҭк шимазгьы аԥсҭазаараҿы ус ҳазшаз ианеишьазар акәхап, ижәлар ржәытә рҿатә аҭоурых, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апоезиа аԥхьа инаргыланы иҭҵаамҭақәа, иҭоурых, ифольклор, илингвистика, ижәарқәа, абарҭқәа зегьы иаҳдырбоит иара имҽхак даара ишыҭбааз. Омар идунеи инарҭбааны, инарҵауланы ҳагәылазырԥшыз, уи алшара ҳазҭаз, даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа ласҳәоит Маҳинур Папаԥҳа. Аԥсны Ахада иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа. Аԥсны жәытә аахыс иалиаауан ахьӡырҳәага дуқәа. Убарҭ дреиуоуп иахьа 120 шықәса ахыҵра азгәаҳҭо Омар Баирам-иԥа Беигәаа. Ҳажәлар иџьараны еиҩшаны, наҟ-ааҟ амшын нырцә-аарцә ихықәгыло дахьтәыцҳаны ирыбжьагылаз. Амҳаџьырра забацәа хнаҵаз Омар Бегәа аԥсуа ҵарауаҩык, ҵаарадырҩык, поетк иаҳасаб ала, уи атәым дгьыл аҿы ишьақәгылара ҳажәлар зегьы рзы, рдоуҳазы иуасхыр дуны ишьҭалеит. Иалиаалааит Аԥсны Омар Бегәа иеиԥш иҟоу аҵеицәа, нагӡара рымазааит иара дызлиааз аԥсуа жәлар, нагӡара ақәзааит зымцажәла ҿыцәаара ақәым зхы иақәиҭу Аԥсынра. Ҳаҭырла Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, мшаԥымза 12, 2022 шықәса. Иара убас ашәҟәқәа аарышьҭит адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки Маҳинур Папԥҳаи. Омар Беигәаа иусумҭа хадақәа аҭырқә бызшәала иҭыҵуан, аха убас шакәызгьы аԥсуа бызшәа, араб бызшәа, ашьам бызшәа ибзиан идыруан. Разҟыс исыман, абра шәажәа хәыҷы шәҳәеит, 1995 шықәса рзыҳәаны 10-тәи ашкол даҭәааит, усҟан Ҭырқәтәылантәи ирацәан аделегациа алахәылаҩцәа, аха Омар Беигәаа, сара афбатәи, абыжьбатәи акласс аҿы стәан, хаҭала ҳакласс дыҩналаны аҵара ахьаҳҵоз даҳҭаан, саргьы хәыҷык сгәи схаҿи иаанхеит. Омар Беигәаа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дапрофессорын, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа далахәылан. Иара убас аҳҭнықалақь амҩадуқәа руак ихьӡ ахуп, иаартуп иара ихьӡ зху амузеи. Ақ Аԥсны, ақ Аԥсны, убра сыԥсны, убра анышә саиур сҭахуп, аха аԥсуара ара иҟасҵо рацәаны иҟоуп, арада уа исзымреир иҟалом, убри сҿанаҳәоуп, убрахь сызнеиуа. Амра Зарандиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы атуризм иазку 10-тәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа аатит. Сынтәа ари аконференциа аатра Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Аректор Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиараҿы атуризм аԥыжәара змоу ахырхарҭақәа шыруаку, убри азы ари аконференциа ишыцхыраагӡатәу. Ари аус мҩаԥгатәу ақәҿиара аманы имҩаԥысроуп, избанзар араҟа иадгылоуп апрофессионалцәа, иҳәеит аректор. Аконференциаҿы дықәгылеит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Анаҩс апленартә еилатәара мҩаԥган, уаҟа иҟаҵан 15 хадақәа. Аконференциа еицеиҿыркааит Аԥсни Ҟәбани рҳәынҭқарратә университетқәа, Аԥсны атуризм аминистрра ахәҳахәҭра аглыхратә палата, иара убас Урыстәыла атуризм иадҳәалоу афакультетқәа рхаҭарнакцәа. Аконференциа мҩаԥыслоит мшаԥымза 11 инаркны 15-нӡа. 21-тәи ашәышықәсазы аҵара апроцесс атехнологиа ҿыцқәа рыда ухахьы иузаагом. Урыстәылеи Европеи рҵараиурҭақәа рҿы активла рхы иадырхәоит аинтерактивтә школтә ӷәқәа, аелектронтә журналқәа, амшынҵақәа. Есышықәса атехнологиа ҿыцқәа аларгалоит иара убас Аԥсны ашколқәа рҿгьы. Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы акәзар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаабац акласстә ӷәқәа рхаҭыԥан аинтерактивтә ӷәқәа рхы иадырхәоит. Аҳәынҭқар ацхыраарала, нас иара ақалақь абзоурала 53 интерактивтә иҿыцу аформа абриуа алагалоуп арҵаҩы изыҳәан. Уи даараӡа ицхыраагӡоуп, избанзар арҵаҩы иахьа иҿыцу аурок аҿы даннеиуа ахәыҷқәагьы иаҳа агәаҳәара рымоуп. Маҭәарцыԥхьаӡа ихыҟоу аклассқәа рҿы, иашоуп, ари ашкол зегьы макьана ирацәамзаргьы, рхы иадырхәоит, арҵаҩцәа рҽазыҟарҵоит. Абарҭ зегьы еидкыланы ҳара иахьа иаҳнаҭо убриоуп. Апандемиа аамышьҭахь ахәыҷқәа ашкол хәыҷык иазхьаҵны иҟаз рыргьежьра, иҿыцу аурокқәа, иҿыцу аметодика, насгьы арҵаҩы лҽазыҟаҵаны ари зегьы сахьаны ахәыҷгьы ихы налаирхәо, сара сгәы иаанагоит, аиҵбыратәи акласс инаркны 11-тә класс аҿынӡа алҵшәа бзиоу ҳнаҭап ҳәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы акырцх. Уахынла 2-4, ҽынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.